Fasalok kwai hangkor bai khobjak Amra bazar remchinui rungnog thomkholani simi naithatok kaisa lahar himbotokni bisingtui khe fil brichido koborok sal palaijaka a pandao chati kathar musangui chengui rikha 24 Ramchandroghat constituency ni MLA Boromra Ranjit Debroma pandao koborok salno reguinai kokna rekha MLA Ranjit Debroma Ini kok gorok sal ni pandani on school ni head mistress borom ganang jik sagorika dia bormano wilanani kaka hamte hamjama yaparo tai ini no pando paimanjak painai jini একটু টাইট করে দেন kok gorok seikreng kok thai seikreng kok lopnai jini borom ganang bahai ke phori mano tam khlai mano tabo tirpraw university porjont kok borok phorungjago obo kisani kokya agami dinote bo kok borok no chung development khainen bage wan sugui tongo ADC hapang tabo wan sug tongo state government bo wan sugui tongo tegai aboni bagi no tapuro bukro chung mani kok no borom marinai mani kok bai ma sinai mani kok bai chung gobang ma kothoma rok suyui chini next generation ni bagi kalangni ma thangnai tini oro chini borom ganang Komalia da Borma bini kebang mak ko bijak tongo bo tiklai kalangmani hoyto bo salsa o sunjariya kari thangane kintu bini mukumo dofani bagai bo je khorasa sei kerengchi ni bagai je sei kalangmani mo kaisa lai buma ngui tongane tai ang bisi kok salia teu kaisa program mo thana tongo ahai nahai tini blaikano tongthoka ang bi especially thanks rinani musungo chini o ampura school ni chini madam no tamni hinga kay musuk naithoto pandao boano borom riui oro tubumani bagai tai joto school ni phainai phorungnai je kai oro school jara chini workers ro jara or phaimanjak painai tai phorungnai serungnai joto no ahai nahai khaka ham yapare ani ko musuk no hongchitun ko borok ayu block tun ko borok ke bo khorjak chitun ko borok ke bo sajak chitun hammai khulumbai cha